Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah August ni 26 tlawngkai ni hnih zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Mara in mipi ralrinnak an pe. CDF CDM Sijen ralkap pakhat a kap that aw. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi 12 an thi. Ralhrang in mipi menmen mi 26 an that ih khua 10 an urkang. Dampa bial ih by-election ah Vanlalsailo cu sal ding. Thailand ah Myanmar mi 100 an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CDF Mara in mipi ralrinnak an pe. Chin ramkulh thlanglam Mara tlangtluan ah hrambunmi CC sungtel CDF Mara headquarter lamah CB sungtel MDF le an ṭuanpi ralkap 200 hrawng in pehzom in hmunram an nor ruangah tualsungmi mi panga hnak ih tam umkhawm lo dingah le tlawng inn pawl khar hrih dingin CDF Mara in mizan August ni 25 ah khan thu an suah. An thusuahmi ahcun CDF Mara headquarter lam panin CB sungtel MDF le an ṭuanpi ralkap 200 hrawng in hmunram an rak nor ih CDF Mara headquarter la dingin timtuahnak an neih ruangah tualsungmi pawl caan karlak sung khualtlawn hrih lo ding, mi panga hnak ih tam umkhawm lo ding le tlawng inn khar hrih dingin kan lo theihter a si. Tui thu kan thanmi hi a hleice in Thantlang peng Sawmin tlangtluan le Mara tlangtluan ih um tualsungmi pawl in thusuah dang um hlan sung tiang thlun ringring dingah le a thlun lotu pawl cu nanmai mawhphurhnak a si ding tiah an tarlang. August ni 23 ihsi khan CB sungtel MDF pawl in Fartlang khuakiang ih ṭanhmun an khuarnak camp pakhat cu CDF Mara le CC ralkap pawl in an kap ih doawknak nasa tukin a suak. Hi ṭum doawknak ah CDF Mara le CC ralkap pawl in camp an la ngah thei ih MDF ralkap pahnih le an ṭuanpi ralkap pariat tiin minung 10 an thi tiah CDF Mara ṭuanvo neitu cun a sim. CDF CDM Sijen ralkap pakhat a kap that aw. Chin ramkulh Tidim peng Sijen hmunram ih umhmun khuar CDF CDM Sijen ralkap pakhat Sailat Thangkhat Pum kum 27 cu tuizing ah khan amah ten a kap that aw tiah a sungte pawl in an sim. Tuizing ah khan hmunram zohfelnak nei ding ih an suah zik zawngah meithal keng in a lengah a suak duak ih a rualpi pawl in meithal puak awn an thei ve ten an pan ci hngal nain an run man lo, a rak kap that aw tiah a sungte mi pakhat cun a sim. Nikum October thla ah a nu in a thihsan ih cumi hnu ihsin amah Silas khal a aipuang thei nawn lo. Ziang ruangah amah ten a kap that aw ti cu kan thei hrih lo tiah a sungte pawl in an sim. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi 12 an thi. Rakhine ramkulh Myo-U khuapi Daici veng ah ralkap kawngsil in August ni 25 zan nazi 11 le minit 25 hrawngah khan raldonak jet fighter in bom veihnih an thlak hrim ih nauhak panga telin mipi menmen mi 12 an thi. Mi 20 hrawng in hriamhma an tuar ih inn pariat a siat tiah AA in thu an suah. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil hin mipi pawl an ihthat thawt laifang minung tampi thi dingin bom thlak hrim an si. 2025 May thla ni 4 le ni 15 khalah ralkap kawngsil in Ceudaw khuapi Yuamah vengah jet fighter pahnih hmangin bom an thlak hrim ih mawhsualnak nei lo mipi menmen mi pariat an rak thi. Mi 14 in hriamhma an tuar ih Rakhine ramkulh sung hmun dang khalah mipi tam zet bom an thlak that zo. 2025 May thla ni 13 zinglam nazi 10 le minit 5 khalah Yati Tawng peng Thunyawi khuahlun ah ralhrang in jet fighter hmangin bom an thlak hrim zo ih mipi menmen mi 12 an rak thi. Cuih tlunah January ni 18 zanlam khalah Myo-U peng Yanchawng khuakiangkap tluan pawl ah jet fighter hmangin bom an thlak hrim ruangah ralkai pawl lak ihsin nunau le nauhak mi 28 an thi ih mi 25 in hriamhma an rak tuar. July ni 8 sun nazi 1 le minit 20 khalah Rambe peng Ceuni Maw khua ah ralhrang in jet fighter hmangin bom an thlak hrim ih mipi menmen mi 26 an thi. Leipar doawknak pawl ah duailam pan vivotu ralkap kawngsil hin rallam thawn a pehpar aw lomi tlawng inn pawl, sizung sikhan pawl, bazar pawl, biaknak lam inn pawl, lamzin lilawn pawl, raltlan camp pawl le mipi tamnak hmun pawl cu tumhrimnak nei in bom an thlak rero a si. Hiti vekin mipi pawl bat hrim ih bom an thlak reromi cu Rakhine ram sung lawng si loin ramsung hmun tinkim ah an tuah pe rero ih nitin rori in ralkap dan an buar rero a si, tiah AA cun an sim. Hiti vekin Rakhine mipi siseh, ramsung hmun tinkim ah a burbur in mipi a that rerotu ralkap kawngsil ih ralkap dan an buarnak le milai nuhrin covo an buarnak pawl cu nasa tein kan dokalh ih an cangvai dan pawl khal leitlun pawlkom pawl hnenah kan kuat thluh ding ih tlunah AA khal in kan tuah ṭulmi pawl kan tuah pe vivo ding, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang in mipi menmen mi 26 an that ih khua 10 an urkang. Manli ramṭhen Minthian peng le Nathuci peng ah hmunram nor ih lut ralhrang pawl in mipi menmen mi 26 an that ih khua 10 an urkang, tiah Zero Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. August thla ihsi thokin Minthian peng le Nathuci peng ah hmunram nor ih lut ralhrang pawl in khua 10 an luhcilh ih inn an nawkkang. Mawhsualnak nei lo mipi menmen khal mi 26 an that zo. Ralhrang pawl hin Minthian peng sung ih Hmeuhkung khua, Piobuai khua, Tamungkai khua, Balung khua le Kansin khua ihsin nunau panga le mipa panga an that. Cun Nathuci peng Yuaci khua, Tasu khua, Teṭaw khua le Ciose khua ihsi khalin nunau 10 le mipa paruk khal an that. Cuih tlunah hmunram nor ralhrang pawl in Nathuci peng Tasu khua, Manle khua, Ciose khua, Teṭaw khua, Letwai khua, Chinya khua, Kanyasi khua, Lettip Pakan khua le Minthian peng ihsin Kansin khuahlun khuathar le Balung khua pawl an urkang ih umnak inn a zatel a kangral. Mipi neihmi fangfai, siti, ei in pawl khal tikhur ah an thlaksak ih diesel an toisak bet. Cuih ralhrang pawl le mipi ralkap pawl tutiang an kap aw lai ih ralkap kawngsil in vanzam hmangin nitin bom an thlak. Khuasung ih hrantang kum upa lam le nauhak pawl khal ralhrang pawl in an urthat men ih an ruang pawl an hlon. Hi ralhrang pawl hi tuksumza in an cangvai. Ralthuampi kahbomnak le vanzam kahbomnak an hmang ih hmunram an nor rero lai. Do-awknak khal tutiang a um ringring lai, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Dampa bial ih by-election ah Vanlalsailo cuh sal ding. ZPM President Pu Lalliansawta cun mani ah khan Mizoram Dampa bial ih by-election ah Mizo hlasak thiam Pu Vanlalsailo cu an party aiawh in a zuam ding, tiah tlangthannak a nei. Kum 2023 ih Mizoram hrilawknak ah khan ZPM palai in Vanlalsailo hi a rak zuam ih hrilfung 5926 a ngah nain MNF palai Pu Lalrintluanga Sailo in hrilfung 292 in a hleih ruangah a duai. Dampa MLA Pu Lalrintluanga Sailo cu 2025 July ni 21 ih a thih ruangah Dampa bial hrang by-election neih ṭul sal a si. Party dang khal in an palai zuamtu ding an hril cio ding ih ziangtikah hrilawknak neih a si ding ti cu an than leh sal ding. Vanlalsailo hi Chin mipi ih duh a rak hlawh zet ṭheu nain tunaite ah khan Mizoram ah Chin ralkap pawl umdan hung thiam uh, mitkem dingin um hlah uh tiin Zoom Live ih thu a sim hnu Chin mipi tam zet cun an uarnak a tlaniam deuh in a lang. Vanlalsailo a cak ding le ding lo hi amah ah tam zet a ṭhum awk rualrual in ZPM in lemsawmnak a tuah lai ih mipi a tiamkammi ziangtluk an tisak thei ih tisak thei lo timi par khalah tam zet a ṭhum aw ve ding a si. Thailand ah Myanmar mi 100 an kai. Thailand ram Kanchanaburi pengkulh hramlak sungah dan lo ih lut Myanmar mi 100 an kai, tiah Thai media pawl in an tarlang. Mizan August ni 25 ah khan Kanchanaburi pengkulh Sankhalaburi sungih hramlak pawl ah Thailand feh dingin dan lo ih luttu Myanmar mi 100 lenglo an kai. Thailand ramah dan lo ih lut Myanmar mino 100 pawl cu mipa 62 le nunau 38 an si. Myanmar mino pawl cu Myanmar ram sung hmun tinkim ihsi ra an si ih Phaya Tungsu ihsin hramlak zin le lawng pawl to in Thailand ah an lut. Document zianghman nei loin Thailand ramah hna va ṭuan tum an si. Himi dan lo ih lut Myanmar mino minung 100 pawl cu Sangkhalaburi palik kem ah an hreng lai ih thusuhnak an nei rero lai. Cun anmah rak hruaitu puaisa pawl khal palik pawl in an zingzoi rero lai. Kaih ngahmi pawl cu dan lo ih lut an si ruangah thubuai an tuahsak ding ih Myanmar ramah an kuat sal ding, tiah Thai media cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.